Emozioon basta. Let me deal with it.
Da, ne radi ovo. Gašim. Ja mu rekao da stoji na jednom mjestu, ne ide niti, samo da snimaš, može. For more interesting videos, like, share and subscribe to the channel. Für weitere interessante Videos liken, teilen und abonnieren Sie den Kanal. Za još interesantni videa lajkujte, dijelite i pretplatite se na kanal.